NAVO. Fo dei wrokoti na 4 fu mei 2020, disi na STVS Nyunsu. Vanaf tide, a ministeria fu Mofinawan Afersi meki a okasi de taki ini Saramaka srefi yu kan go fu registreer nanga fu ontvang yu OKB. A pistol disi abi fu du nanga na decentralisatieproces di a ministeria wani tyari kon op gang gi den difrenti dinsi di a abi gi a libi makandra. Den tu wrokokamra di opo tide na ini Saramaka fu na ministeria fu Mofinawan Afersi, na a Stichting Hulpverlening Basiszorgverzekering Fondsu nanga na Stichting Algemene Uitbetaling Sociale Voorzieningen Fondsu. Fa a de so taki wan aangekondigde hulpverlening o de di abi fu du nanga na COVID-19 coronavirus tori ini Sranan, dan a bun taki a ministeria e decentraliseri den dinsi fu en fu so fasi a kan kon moro krosbei fu a libi makandra. Abra wantu dei wi e bigin nanga den algemene vrije nanga geheime verkiezingen ini Sranan. Wi e si taki na omeni yongu sma de na tapu den difrenti lijsti fu den difrenti politiki partij. A ten disi na a ten fu den yongu sma ini a libi makandra. A prenspari fu sabi taki yongu sma de fu vertegenwoordig tra yongu sma ini a kondre. Gi yongu sma a mus de moro na krin fu san ede a prenspari fu den poti den sten gi wan politiki partij di mus vertegenwoordig den ini bigioso fu kondre. Un mus wroko makandra fu so fasi un kan wroko na den ontwikkeling fu den yongu sma ini a kondre. Bika te un luku taki den ontwikkeling fu yongu sma ini a kondre no tan na baka èn owktu no ini den verkiezingen fu 2020. A prenspari fu sabi dati ala sma mus meki den sten yere. Yonguwan owktu abi a leti fu kisi na okasi leki trawan fu yepi drai a kondre disi. A prenspari owktu fu sabi taki yu no mus luku taki wan sma fesi moi fu dati meki mi o poti mi sten gi en. Yu mus luku san a sma fu san yu wani poti yu sten kan beteken gi a ontwikkeling fu a kondre san wi e kari Sranan. A no ini ala kontren te granlanti krin den gotro nanga den watrapasi a sani e wroko bun. Son kontren ministri Vijay Chotkan fu Openbaar Wroko, Transport nanga Communicatie taki no e don tumsi bun fu ala sani kan waka na wan fasi fa unu srefi e verwacht en. Fosi a lenten bigin, na ministeria fu OW makandra nanga den difrenti distriktscommissarissi wroko fu krin ala den gotro nanga den watralompresi. Toku a de so taki den kontren pe e don pikinso moro lagi e sungu. Boi 20 wai, dan ini a zuiden fu Sranan owktu tratra gebieden de pe te alen fadon den tan ondro watra. Ala den gebieden disi granlanti sabi fu den kba. A de ini prakseri taki a watra san de tumsi taa langa granlanti sa pompu en puru go ini a Saramaka kanaal. Ministri Lilian Verrier fu Skoro Afersi taki dati winsi fa den skoro tapu 2 mun langa fu di un abi lockdown ini a kondre in verband nanga a COVID coronavirus, a no de so taki a skoro yari lasi. A taki un mus kenki un prakseri fa un e denki fu skoro. Ini a heri kondre na 578 skoro tapu fanafu 16 fu maart fu di a COVID e rigeri ini grontapu. So fasi na 143.393 skoropikin no man teki leri na skoro. A e go fu wan besluit di teki na ini ala den CARICOM kondre. Soso fu no panya a coronavirus. A CARICOM no teki wan besluit ete oten den skoro mu opo baka. Gi Sranan, a situatie ini Sranan, dan wantu optie de di wi e discussiëri ini a libi makandra. Ini a ten di de now fu baka, presidenti fu kondre Desiré Bouterse ben taki kba dati pisipisi un bo bigin baka fu opo den skoro. Moro leki 25.000 skoropikin e sidon ini examenklas fu GLO, VOJ nanga VOS skoro. Den pikin disi bo bigin baka na tapu 1 fu yuni di de na wi fesi. Na ministeri ya den e seti den sani fu kon miti a ten disi. Leki fa na ministri taki, dati toku un no mus lasi den maatregelen fu na COVID na uit un ai. Den maatregel disi te now abi krakti. Ministri Verrier taki moro fara dati nownow de na tapu wan gevaarlijk snel tempo den de fu luku fa a dosenti a pistori san bakra tongo e kari afstandsonderwijs. Ini a pistori disi dan a taki tak' den 1000 tablets di ben de leki donatie o man du heri bun wroko. Grantangi fu di yu teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi, tan bun.